Tšauki sõbrad ja tere tulemast tagasi minu kanalile. Täna on meil selline natuke lihtsustatud video, ehk siis Snapchat Q&A. Mul oli siis mõned tunnid Snap nii-öelda avalik teie küsimuste vastu võtmiseks ja paari tunniga saats mulle Snappe üle 100 inimese. Ma ütlen ausalt ära, Snapchat on mu nagu ultimate lemmik app living for it. Aga Snap on muidugi teinud mingi nalja mul siin ja ta näitab, et nagu ma oleks avanud juba mingi hunniku Snap, aga ma ei tea, ta on ise ära avanud ja lihtsalt nagu something something. Aga kuna Snap võtab ju meeletult palju telefoni akut, siis ma arvan, et pikemat sissejuhatus siin ei tulegi. Alustame kohe teie küsimustega peale. Ma üritan nii palju kui võimalik neid läbi võtta. Carmen küsib, mis on mu lemmik meigitoode, lemmikloom ja lemmik aastaaeg. Mu lemmikloom on koer, mu lemmik aastaaeg on suvi, kuigi mulle meeldib sellepärast väga talv, et mu üks lemmikud spordialas on mäe suustamine. Ja mu lemmik meigitoode. Ma arvan, et mu lemmik meigitoode on see, mis on mul, ma ei tea, kas ta on nagu lemmik, aga ma ei tea, et iga päeva kustan seda, see on Hule Palsam. Tagne Merimets küsib, et mis on mu lemmik värv. Mu lemmik värv on sinine, et sõike, ütleme, sõike tumedam sinine eriti, mis inglise keeles ma tean, et see nimetakse navy. Siis nagu ma näen, on mu õde Lotta mulle saatnud siin mingi video. Ma nüüd küsin sult ühe küsimuse. Kes on kõige lahedam õde maailmas? Lotta, vaat. Ma ütleksin sulle Lotta selle peale niimoodi, et teil kõigil minu väikestel kolmel ajal ja ühel vennal on oma lahedad omadused, mida jällegi teistel ei ole. Nii et igal ühel teis on midagi, mida ma hindan. Kaitaliis 123 küsib, et mis koolis ma käisin? Ma käisin Gustav Adolfi gümnaasiumis 12 aastat ja peale seda ma käisin Tallinna ülikoolis 5 aastat. Siis Katriin Kaasik küsib, et kuhu tahaksin kõige rohkem reisida. Tahaksin väga reisida Šotimaale ja ma ei tea, mulle tundub see kogu see loodus ja need ajaloolised hooned ja asjad seal nii ägendad lihtsalt. Ja ma tahaks Uus-Meremaale ka minna, sest et Uus-Meremaal on siis filmitud minu lemmik film Hobbit. Jaanika küsis mult väga palju küsimusi. Kui vanad on mu õed vennad, ütleme siis Lotta, kes on nagu minu vanusest järgmine, on 16, siis mul on üks õde, kes on 10, üks vend, kes on 10 ja üks õde, kes saab nüüd 4 vist varstina. Kui kaua me Nilsiga oleme koos olnud, 6 aastat saab kohe. Mis on toit, mida sa kunagi ei sööks? Ma arvan, et see oleks mingi sõike asi, mis peaks koosnema kõige vihatumatest toidu koostusosadest, näiteks ole mingi mingitest rosinatest ja oliividest ja seentest ja mingi sõike äkki mõ ise nagu Mis on sinu arvates kõige halvem teleseriaal Eestis? Ma ei vaata üldse nagu Eesti teleseriaale. Kellele sa saates su nägu kõlab tuttavad pöialt hoiad? Kas vaatad Türgi seriaale? Türgi seriaale ma ei vaata. Su nägu kõlab tuttavad saates ma hoian pöialt Kallele. Siis Kiska küsib, et mis mulle kõige rohkem jõulude juures meeldib? Mulle meeldib kõige rohkem jõulude juures see A. Kui lumi on maas ja B. Mulle meeldib jõulutoitega. Sest et jõulutoit on see, mida saab tõesti nagu põhimõtteliselt ainult jõulude ja süüa on ju. Nii et jõulutoit. Hainukas 90 küsis, et kas ma tahaksin kunagi abielluda ja kas mulle meeldivad kirjukoerakommid. Mulle ei meeldi kirjukoerakommid, mulle ei maitsi see kirjukoera nagu kooka. Ja muidugi ma tahaks kunagi abielluda ja ilmselt meil isegi ka abielluma, sest et me oleme kiilatud juba. Päris ammu juba tegelikult. Mariette Tamm küsib, et kas ma tahaksin kodurooma, on mul palju meiki lemmik meigi firma. Mul ei ole sest suhtes palju meigi asju, et mul on kõiki asju enam-vähem üks, välja arvatud huulepulkasid. Ja mu lemmik meigi firma on Bourjois. Ma tahaksin enda kodurooma, aga ma ei tahaks seda siia korterisse, sest et kui me mõlemad ilmselt käime üheks tiieni tööl, siis ma ei taha, et see loomake siin õnnetult üksinda kogukonnama peaks. Maaria Paidre küsis, et millise välisema youtuberiga ma tahaksin koos videot teha ja mis see video oleks. Väga huvitav. Ma tahaksin teha videot koos sellise youtuberiga nagu Graveyard Girl. Ta on üks mu lemmikumaid youtuberid üldse. Ta on nagu nii lahedad videod ja ta üldse nagu ta ei põe kunagi mitte millegi pärast ja teeb kõike, mis sa tahab. Ja tema üks põhivideote seeriad on siis Does This Thing Really Work? Nii et ma võiksin seda videot koos temaga teha. Zah! Kertu küsib, et miks ma otsustasin youtuberiks hakata. Ma ei otsustanudki nagu youtuberiks hakata, sest suhtes, et ma tegin, ma tahtsin lihtsalt proovida teha mingid videosid, et ma saaksin enda blogi siis nagu huvitavamaks teha, et mitte ainult blogis kirjutada, vaid ka, et seal oleks mingid videod võimalik siis lugeda vaadata. Kadirin küsib, kas mulle meeldib teha YouTube videosid? Jah, mulle väga meeldib teha YouTube videosid. Karulin küsib, et mis on mu lemmik toit, jook, jäätis, mitu last endale tahaksid, mis nimed oleks ja mis on see lemmik värv, lemmik nimi, kes see olla tahaks lemmik Eesti YouTuber. Mu lemmik toit on sõike huvitav toit nagu hakkli ja kapsautis.
Mu lemmik jook on, ma arvan, kohv. Jäätist ma söön nii vähe, aga mulle meeldivad igas pähkli maitsed. Mitu last ma täna saada tahaksin, ma arvan, et mõned võiks ju olla, kes on mu lemmik Eesti YouTuber. Ma tean, mind kõige rohkem inspireeris üldse videoid tegema Nele Kirsipuust. Ma vaatasin tema videosid väga-väga palju. Mulle väga meeldis, et tema videod hoopis teissugused olid kui kõik ülejäänud YouTuberid. Arvan, et ma võiksin öelda, et tema on mu lemmik Eesti YouTuber. Mul on olnud kunagi mõte ära lõpetada mu YouTube kanal. Ei ole. Kaisa küsib, et kas ma olen ülikorteris? Ei, ma ei ole ülikorteris. Kolm nippi, millega raha säästa. Ma olen oma blogis väga palju kirjutanud sellest, kuidas raha säästa, nii et sealt saate lugeda juba rohkem kui kolme nippi. Kas võtaksin abielus mehe perekonna nime? Jah, võtaksin küll. Karmel küsis, et mitu riideset mul kapis on ja mitmes klassis on esimese kahe. Mul kapis tegelikult ausutades liiga palju riideesemeid, ma tahaks tegelikult seal oleks vähem. Kõige rohkem on seal kindlasti seelikuid, et ma olen täiesti mingit seelikute haige, ma ei tea, mis mul viga on. Ja mitmes klassis sain oma esimese kahe. Mul on siuke tunne, et ma vist sain esimese kahe kogemata juba teises klassis või? Ma mäletan, et ma õppisin 12 aastat prantsuskeelt. Ja ma mäletan, et meil oli prantsuskeeles vist etteütlus. Ma ei tea, kas ma kogemata nagu pöörasin, et kellegi pealt tegi maha vaadata või midagi, aga igatahes õpeta nägi ja siis ta lihtsalt nagu automaatselt kõik, nüüd on kõik ja pani mulle vist kahe ära. See oli väga kootav. Ma pean kindlasti ära mainima eraldi inimese nimega Roosi Soosalu, kes on mulle nii pika kirja Snapchati chati kirjutanud. Suur tänu sulle kõikide heade sõnade eest. Ja ma kiiresti üritan mõnele su küsimusel ka vastata. Kui ma saaksin valida, kas mind ründaks suur karu või terve parv helilasi, siis ma arvan, et appikene vist helilasi. Kuigi ma arvan, et mõlemad on päris hullud, aga võibolla siis oleks mingiki võimalus veel, ma ei tea. Nike või Adidas, kas ma oskan hästi ujuda? Ma ei oska eriti hästi ujuda, ma oskan ainult krooli ujuda põhimõtteliselt. Nii et see vist ei ole väga hästi. Bridget küsib, et kes on mu lemmik laulja ja kas ma tahaksin kunagi bändi luua? Ei, ma ei oska ise absoluutselt kahjuks laulda, aga mu lemmik laulja on Ed Sheeran. Samantha küsib, et kas ma vaatan teisi youtubereid, kui jah, kes on mu lemmikud välismaalised youtubereid. Ja ma vaatan väga-väga palju youtubereid. Ma vaatan tegelikult enamusi Eesti youtubereid, kes meil Eestis siin üldse midagi teevad. Et nüüd väga huvitab, mis siin meie maastiku toimub, kes on uued, kes on vanatulijad, mis mõtted inimestel on ja nii. Ja välismaistest mu lemmikud on ikka need UK omad. Zoe, Alfie, Joe, Josh, Oli, Ameerika omadest Graveyard Girl ja Miss Remy Ashton. Ja siis veel uusmeremalt Shan XO ja Brittany Lee Saunders. Mul praegu kohe nimelt peast rohkem meeldi tule, aga teid on kindlasti veel. Mustikas küsib, kas blond on mu loomulik juksvärv? Mu loomulik juksvärv on tegelikult natuke ikkagi tumedam blond, aga eks ma ikka natuke värvin neid ka, jah. Kas ma olen mõelnud, kunagi, et ärvin juuksed mustaks ja pruuniks, ei ole kus juures. Mis mul niisi juures kõige rohkem meeldib? Mulle meeldib niisi juures see, et ta on väga-väga intelligentne ja tark. Kas ma olen saanud kunagi mõne trappi? Jah, ma vist parkimistrappi olen paar korda saanud küll, aga mind ei ole mitte kunagi näiteks kiirus ületamisest ega midagi sellest kinni peetud. Ma olen väga-väga korralik sõitja. Kersti küsis, et mis on mu lemmik spordiala ja mis on viis kõige tähtsalt asja spordi tegemise juures. Ma muidu teen nii-öelda nagu jõusaali sporti, aga ma ütleks, et mu lemmik nagu spordiala või hobi on mäesuusatamine. Ja väga oluline on spordialade valiku juures see, et sa ikkagi pead leidma nagu selle, mis sulle endale meeldib. Näiteks minul üldse ei sobi sellised nagu gruppitreeni, alustades mingitest rühmatreenidest kuni võrkpallin, et mul lihtsalt üldse ei sobi need. Ma olen sellised hästi individuaalne. Suudan ajapäeva, ma olen ka täiesti üksinda, on ju. Probleem on see, mida sa kõige rohkem teha arvestad, et mida sa teha viitsid. Kui sa hakkad nagu punnima midagi sellist, mis lähed kellegiga koos, kellegi järgi kuskil trenni või nii, siis sul on lihtsalt pruugise meeldida ja sul on null motivatsioonid seda teha. Mulle tundub, et ma nüüd selle hullu turboga nüüd sain siit kõik ruttu läbi vaadatud. Sorry tõesti kõikidele, kelle küsimusele ma ei vastanud. Väga paljud küsimused kordusid ja paljusid ma lihtsalt ei jõudnud screenshotida, sest te teate küll Snapchati ja kogu selle olemust, et kõik ju kaob. Jäljetult, ülikiiresti. Suurimad tänud kõikidele, kes võtsid selle aja ja mulle küsimusi saatsid. Tõmbangi tänaseks siin kohal otsad kokku ja näeme juba jälle teiega järgmedal. Tšau!